Sraith Pictiúr a dóiéog. Sláinte na nóg, Seachtain na sláinte. An luan a bhí ann. A lathuair tar éis an lae, rinne an príomhide fógraí an lae. Láhair sí leis na daltaí faoi imeachtaí na seachtaine. Dógair sí go mbeadh Seachtain na sláinte ar siúl sa scoil, an teachtain sin. Díir sí ar na daltaí, bheidh smuoineamh ar chórsaí sláinte. Bhol sí dóibh páirt a ghlacha sna himeachtaí. D'eagraigh na daltaí a lán imeachtaí i rith na seachtaine. I measc na nimeachtaí, bhí cluiche sacairt idir na daltaí agus na múinteoirí. Bhí an cluiche ar siúl tar éis scoile ar an ghéilín. Drastal slua mór ar an gluiche. Bhí an bua ag na daltaí agus bhí áthas an domhan orthu. Tar éis scoile agraíodh rangana a cluíochta sa halla spórt. Dosgail na daltaí san idirbhlian, siopa bí a sláin tuail ag am loin. Dhíl siad uile, yogurt agus ceaparaí ar a rán dán lámhéanta. Cheap na daltaí idirbhliana go raibh an nimhiarca mearbhia á ithe ag daoine óga an lae inniu. Déantaigh na daltaí eile sa scoileo. Cheannaigh siad lán ó siopa na idirbhliana. Bhí na daltaí ansásta leo féin. Mhairtigh na daltaí siúlóid áirithe a eagrú. Hastaguthe airgead a bhailiú chun trealamh spórt a cheannach. Ghlac gach daltas sa scoil páirt sa siúlóid. Bhí aimsir áling ann ar lá na siúlóide. Bhailigh siad a lán airgead. Tháinig caintóir isteach chun leabhairt leis na daltaí. Labhair sí faoi chórsaí sláinte. Dúirt sí leo go raibh sé tábhachtach ara a thuairt do gcuid sláinte. Dúirt sí leo go mbíonn fadhbanna na sláinte ag a lán daoine óga. Bhol sí dóibh labhairt le dochtúir nó traenálaí má tá siad buartha. Ag deireadh na seachtaine labhair an príomhide le pobal na scoile. Bhol sí gach duine go thóir na spéire. Dúirt sí go raibh sí fíorbhuíoch dóibh as a gcuid ibre i rith na seachtaine. Cheap sí go raibh seachtain den sco acu. Bhol sí dóibh leanúint orthu ag tuairt ara dá sláinte. Mar a d'éireann sean acu, i dtús na hacíde is fosa í a laghad.